na komoisiko enene yomwerio Raila Odinga abwase amange aenekiwa egati yabo eburaburu asegetige chigosori gya Kasarani. Tomonyore muriko itu Daniel Omwaga na amange. Chinsa isato nochiteke 30 chamambia. Umubere unyagosira Raila Amolo Odinga nigoika asegeti gechindege gya Jomo Kenyatta International Airport imeyendege ya KQ203 maega ayechinsa isano na ibere igoro oyerire korwa India kore amo onabairi amo onabarai au ime eye serikali egati yabo omwana oye Winnie Odinga omonebo wa waziri Musalia Mudavadi modikyo monene egwe kyama gya ODM Edwin Sifuna umugabana abwe county ya Nairobi Arthur Johnson Sakaja umwaziri w'oburendi Waime Onesmus Kipchumba Murkomen omurayi bw'abange asebunge Kimani Ichung'wah omwaziri bw'amangana ayekerero William Kabogo amo n'omwaziri Hassan Joho egati y'abarayi banda abange erombe yekiribu ky'abantu nigo oyesokye asegetie kyo gya Jomo Kenyatta International Airport kumulera Raila Odinga egento kyoro kyateneni bunarenge gyanchiki abange. Omubere Raila Odinga nigosinyo koirwa goikegeti yechigosori kya Nyayo Stadium amo onamaga chamanene yebunge na goika ase enkendu uyali buna yabangire kubotekana anerombe yabantu abo bwesokya komorera egento kirera committee intenenera ayo emoroberio yayo komwenya uchikali moryoka omubere yekoirwa geti kya Moi Sports Center Kasarani eliosoncheru ororo korende nigo yaba kongo mubere Raila kororwa maega yaba na inchi yabo bwalibya egeti gya Kasarani komnyokanya na abanyanyimbo egento kera abanyimbo ko bwatoka chitiagase amona koruta chimbunde cha masasi igoro oyerioba nonye nigo ekyo kumyankelinga chinchoke nigo charakana ko basaga na borra abanyanyimbo boberendi bekerengo kerega KDF na ko babundelia emebulera kirage magega yesiginye yechinsa chintambe Chinsa ikomechiteke emeronga etano igoro chamaragoba nigo mubere Raila Odinga ongyago sonchua ase omoyega orau amono mora ibwense Dr. William Samoei Ruto omokonyo ye Professor Kithure Kindiki yokabeiro mora ibwense Uhuru Muigai Kenyatta omonene bwa abanajeshi General Charles Kahiri Musalia Mudavadi umugabana abwe county ya Kisii Paul Simbarati egati y'abaraibande yemagaga yamasaba kokorwa no murandi korwa enseme ryoborendi ya KDF emyaka 33 oyege siasa yo mabwaye yo kawero prime minister bwense ya Kenya Raila Amolo Odinga nigo yege tomwe yari tukuri Jumatano tariki 15 imeya koche India asabete ko siru mabwaye kabwate emyaka 53 Bono, mubere Raila Odinga ni ura usiwe segeti igya Jomo Kenyatta International Airport tukule Jumamosi erukugwe egoika egeti ekeria kya Moi International Stadium imeya Kisumu asura sonchwe imeyegeti ekeria agya Kenyatta Stadium imeya county ya Kisumu emega yaye tumukibwa anechigalia egoika ase omogondoye imeya Bodo Farm galia imeya Bondo county ya Siaya ase arabekutumuka aritiko rye Jumapili korwa oboiko bwense ase ai au korwa imena isiko yense ya Kenya bakora uno mura ibwense Dr. William Samoei Ruto ngere ya egeteseni Again Soccer TV kuroso katikati muchi Nairobi riatiranje kuro kwa Daniel Omwaga.